Dadawang manok. Nari kay manok. Dada. Dada. Ganito. Kaman aning laki. Kada ragong batsi na dako. Kada laki ito. Gamaya pud na oy. Gamaya. Gamaya. Kato isa ka itom, laki to. Dili man gud natutuon ang kuan. Bisag unsa man gud. Kana isa ka brown mao dako. Kana? Oh. Pwede na. Ako nagipaliwat gani. Ay, dagan anak gagmay ato mag-umpiso. Kana pwede na na. Kana ara. Ako nang kuan. Dua pa lagi to, mestiza lagi to isa mo. Kana. Kini? Tata na. Dadawang manok. So dato tuloy ka panakop manok. Kay ikaw man birthday ka pamili. Ikaw. Basta.